ti Apo. Daya kinatay kenta Kristo tuwate. Naimbag na morning, kanakay kakabsat. Sa Apo. Musta kayo Apo? Maramlaming kay Bayla. Saan yan, di ko nalilat yung unig. David Gerwar, Apo, amo kanina kabayagin mo. Lumalagip yung kapsat, inistorya, inikalman, sapay kumatabantayan yo, Apo, dagiti kaabay yo. Nagtuglep dati magada nagan yo, ay na, delikado makapsat. So nga medyo ituglep na, tapikir basit, gising ko na yun. Malagip kuman kakapsat, iti panagbasa mi ti mga tawen ti teolohiya sa Jaybigan. At dati may isang tawen nga non-academic year, iti awagan mi ti SFY, Spiritual Formation Year. Dahil iti SFY kakapsat, ket nagbaitan iti second year theology, ket third year theology. Ket iti daytoy kakabsat nga nisang sangayan nga tawid, kas kulang itay ket non-academic year. Awan ti quiz, awan ti midterms, awan ti finals, awan ti recitation. Ngayon makulang kakabsat, nga narigrigat pa daytoy atawid, agsipod ta you have to face yourself, face your fears, and most importantly, to face God. Malagip kuman kakabsat, dagiti datuma aktibidades nang nangruna ko namin di lubid, Apo, tumabuak kami di 40 feet kakabsat na. Yaman dapat na ti paligaman, kaya na ti harness, Apo. Kaya tatapay iti tiyempo nga nailungon kami, Apo. Isod ka po na nga ipagilda ini nga i-post. Tapunada ini dagiti Apo mapapadi, no makita dagiti nagadnak yo, syempre madanaganda. Tas in, gusto malungon, Apo, ti pagitak mi. Kaya't may sa kadagiti pambungan ng aktibidades, alapasamang DSFY kami, kaya't isuday ti genogram, iti parangtrace mi, manipod, iti lolo, ken lola mi, iti both sides. When ni tumakit manipod, ti lolo da, apakairamanan dagitan nakda, aging gana ti parte na tumao kami. Da kayo makapsat, aging gana nga tati kaano nga amuyo, ti kapunan niyo. Aging gana niya nga generation na po. Baka aging gana lang kay ninanang yun, pero di may amo ni lolong ni na po. Di mi malagipin na. Kaya't babayan kakapsat, dahil ta nga genogram. Nakita mi tibukod mi nga bagi, no apay nga kasta, iti asta mi, kadagiti na duma-duma, nga senaryo ti panagbiag. Numaypay nga kastoy ti adda maugali mi, ket kasapay nga kakabsat, babaet ti daydi narapid nga genogram, natulungan mi dagiti classmates mi, no sa dino ti paggapgapuan na. Why do they reacted that way? Apay nga takasamet ti panagubugali na, apay nga kasta ti manalisem na, etc., etc. This is because of our genealogy. Iti na ito'y kakapsat nga may kadwa nga parbangon ti misa de Gallo, ket saritain namet ti kabunan ni Pamilya ni Jesus, kas insalaysay iti Ebanghelyo. Nalapit kun kunayo itay kakapsat, tatay manalimaan na may basbasa, dahil tinagnagan si Ebanghelyo, nagboring meten, dahil tanganaganan, kadaanan pa'y dahil tanganaganan. Kung kunapin itaduma, nagbayag laki tinagan ko. Katawan na tinagan mo kakapsat, no modern tinagan mo. When kung natin sumagmano nga ta,
Nagatid naglakit din ti Ebanghelyo, ket puro met nga rod nagnagan, tidak na kamatin. Nasyat la kuma, kunayo mata, lumamu tayo. Nalabit yung uray ni Marites. At akan mong barutatan kakabsat ni Bibian. Amoy ni Bibian, kunada, iso di kasinsin ka ni Marites. Bibiamot, kunada, magkakabsat. Kadang tignagan ti Bibian ako niya, nabasa tayo na day-day. Ket na ito yung kapunan ni Jesus, ket iso ti awagan tayo nga Book of Generation of Jesus Christ. Kas idanat ti Ebanghelyo ni San Mateo. Bueno, arain tayo kakabsat, ti technical term na, kung natin genealogy. Daytoy ti panangadal tayo, anasiyaat, iti pakasalitaan ti familia tayo, ket kasapay mer kakabsat, iti panang trace tayo, kada iti natawid tayo nga ugali, galad ket kababalin, kada iti kaming ti pamilya tayo. Isumabot ko natin na datuma, ay isumot gayang nga mamartek, daytoy, bueno mamartek, daytoy nga kapsat. Gapuin tayo i-trace tayo ka, pagbalin ang damot nga darong ti arak ini, nalalo kat nalami is ay kailangan mo tagpapulod. Bueno ko na tayo ay isumot gayang nga nalingang sa uday ito, inobing. Tadi apo na ini, naapong na, ay naapo, bigbigat, malmalam na. Isumot ipakriingan, iti matmaturog kunada. Ay isumot gayang nga nasingpet, dahil inobing. Pero i-trace tayo, iti kapunan na, ay na nakasingsingpet na. Ay isumot gayang nga nagpanikaan, na kunada. Tagdamit gayang kabsat ni tatan mo, na padi ini. Kenda dumapay kakapsat, nga pangyarigan tayo, iti agdama, ken tinapalabas. Ket kapuna ito'y mabalin ako na iti kakapsat, nga ti genealogy ket napatek dali ni Hudyo, because of the inheritance of the firstborn's claim to the throne, or positions of leadership and legitimacy among the priestly class. Ket uray kakapsat, idagda mga tiyempo, makunatay pailaing at adda, iti kaso na practice, ti kagimungan tayo. Tanos sika kakapsat, itay naunang anak, kunada nagdakkel ti akem mo, ti maysa pamilya. Ket sikapay, idagtawid, kadagiti banbanag, ako po ti pamilya. Kasla sika kakapsat, iti panakaama, nawantun ti amayo, kada kayo kakapsat. There is no perfect family. Mabalin nga kung naentay nga kakapsat. Ang sipot ta uray ti kapunan ni Apo Jesus, ket saan met nga perpekto. Iti genealogy ni Jesus, adu kadakwada ket martyrs, idolaters, power seekers, ket kasapay met kakapsat, nga dadag itinadakamat ng babae, nga saan nga na siya tatak babalinda, ket galada. At nakatakwada kung natayo, ti maba kalapating mababa ang lipad. Ket nung kitain tay kakabsat, iti kabibiyanda, ket very scandalous. Dagitoy nga babae kakabsat, at dinakaman ti Ebanghelyo, ket isuda, datamar, Rahab, Ruth ken Bathsheba. Ngem numan pay adu dagit nga babae, ti kapunan na Apo Jesus kakabsat. Ngem saan nga rason anang lapet ti Dios, tapno itultuloy na ti kapututan ni Apo Jesus. Nuliket ti nagbalit pay daytoy amayan nato, apan nangyam ammo ken Apo Birhen Santa Maria. Isu ti ina ti Dios, ti may kalima a babae, ti kapunan na Apo Jesus, par excellence. Gabu ti akem na, ti pakasalitaan kakabsat, iti panakaisalakan ti katatao. Maadaw tayo ngarod kakabsat, iti genealogy na Apo Jesus, that God frequently does not choose the best, nor the noblest, nor saintly among us.
Iti ababa ka panao kakabsat, God is not controlled merely by human merit. Rather, He manifests His own unpredictable graciousness in making all things good, even from evil, for His people. Tako natin na daduma kat uray ti may sa kapupadi niya ay nagtawad mo at iti mamartek ng pamilya na kapupadi. Yung apay nga tanga nakapagpadi. Ay naggapumat iti kastoy ng pamilya na kapupadi. Yung apay nga tanga nakapagpadi. Dahita kakapsat iti grasya ken plano na Diyos. Ket uray met kada kayo. Di ket ino daduma kung kunayo kat nay nakabirok man iti mangpatino ti asawa na. Ay nakabirok man iti katapat na kunayo tata nagsimpeten. Idi ket nagaduma bisyo kay kuana bagi na ti ABS-CBN kuna tayo. Tatan dadji man ta nagbasbasan. Dadji man nga lektoren. Dadji man nga akulay. No amount of evilness can put a stop on God's plan, for He is more powerful than evil itself. God alone rides straight with crooked lines. Ngarod kakabsat sa tayo nga nasken, ngay bain tinagapwan ti nga pamilya. Numan pa'y adu nalilisan niya na siya at tikapunan tayo. Saan tayo kumalagtang itulog, nga kasta ti pagbalinan ti pamilya tayo, iti agdamang henerasyon kakabsat. No dakes da idi, mabalin nga maliwan tay tata nga henerasyon. Kunalagarod, huwag tayong magpadala sa nakaraan. Ituwid ninyo ngayon para sa magandang kinabukasan. No iti nakagisnan tay nga pamilya kakabsat, ket bartekero wenno sugador. Saan tayo itulog, ngagbalit tayo met nga kasta, kas kadakwada. Let us purify our family, kasting pakita kapsat ni Apo Jesus. He is the exact opposite of His genealogy. Indeed, the purpose of the genealogy is to show that Jesus is the Messiah, the end of the history of salvation that was begun with the promise made to Abraham. Istorya nga kakabsat ni Jesus, kaya tagtultuloy nga pasamak met itibiyag titunggal may sahal tayo. Nga tinay ito'y nga biyag tayo kakabsat, ipamatmat kada tayo ni Apo Diyos, nga wat ipagpaburan na. Kastapay met nga amin tinga tattaw nga pinarsuana. Nalinteg man when umanagbasol, babae man when lalaki, nabaknang man kakabsat, pero napangalaw. Ni Apo Diyos, sinadaan tulata, nga isalahan na tayo. No laket di at dahan tayo, tinapakumbaba ka puso. Laglagipet ni kakabsat, nga amin tayo, ket na inayon, itidaytan ng daklan, ket nagusan niya pa nakaplano. The mysterious divine planning. Ket kas panggibos kakabsat, kaya't kumibati ka na kayo, dahil pinabalikas ni Santo Papa Francisco, anagtawag ti libro na nga Amoris Laetitia. Family communion can only be preserved and perfected through a great spirit of sacrifice. It requires in fact a ready and generous openness to each and all, to understanding, to forbearance, to pardon, and to reconciliation. Garod kakabsat, ang balik kuma nga modelo iti pamilya na Apo Jesus. Nga isumet ti pakadawan dahil iti pamilya tayo. Ket nagbiag ti kakabsat, segun ti panusulo, ket bilin ni Apo Diyos. Sabay kumatakas ta. Akas na bunya